17. koha saavutas FC Levadia 2. Koha saavutas SK Augur. Viieteistkümnenda koha saavutas Nõmme United 2. Neljateistkümnenda koha saavutas Nõmme JK Kalju 2. Saavutas Tallinna Kalev Sinine. Kaheteistkümnenda koha saavutas FC Infonet. Üheteistkümnenda koha saavutas AIFK. Kümnenda koha saavutas FK Kalkarne. Üheksanda koha saavutas Tallinna Kalev Valge. Kaheksanda koha saavutas FC Lokomotiiv. Võistkonna parimaks mängijaks valiti Rein Ulri. Seitsmenda koha saavutas Harju jalgpallikool Laagri. Võistkonna parimaks mängijaks valiti Kristjan Kriis. Kuuenda koha saavutas FC Honka Stars. Võistkonna parimaks mängijaks valiti Joonatan Rietamees.
koha saavutas Nõmme United. Võistkonna parimaks mängijaks valiti Karl Hendrik Kruuse. Neljanda koha saavutas FC Levadia. Võistkonna parimaks mängijaks valiti Patrik Prunn. Kolmanda koha saavutas Harju jalgpallikool Tabasalu. Medal ka, väga hea. Oskar. Да, да. Дети, они кучкуются, вот они здесь стояли. Да, да, да. Вся Россия в гараке. Võistkonna parimaks mängijaks valiti Pedro Markvart. Ma ei tea midagi, tõndud. Meise koha saavutas FC Tiigri. Palume Tabasalu kaptenit kolmanda koha karika järgi. Tigrid, tigrid. Tulge siia, palun. Kaptenit karika järgi. Minu ei kõrne. Spring Cupi võitis Nõmme JK Kalju. Yeah.
sina ei pea minna , sina , meie võime ära minna . me teeme pildi ka . ei tee . ta ei olnud , sest pild ei ole üsna . täpselt . ja . täna minema sinna . pildi saab . Võistkonna parimaks mängijaks valiti Georgi Basitsni. Palume kaptenit karika järgi. Turniiri parimaks väravaiks valiti Hopka Timo. Täname kõiki osavõtjaid, meie koostööpartnereid Mampi Sport, Tackle, Blind Colliers International, Mentos ning kõikide mängijatega loodame kohtuda juba järgmise Springkapile. Aitäh! Tagasi, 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 tag